Malɛ, malɛ nɛ Kuɔth ɛ gɔw. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cä yɛ nyɔk nin kɛ mal kä ciaŋ nyɔk nin kɛ mal. Ɣöö a lɛk te Kuoth Nhial ɛn ci thaani kɛnɛ minitni kɛ bɛ rialikä kɛ puɔ̱th baaŋädɛ. Ci lɔcdä tɛth kɛ ɣöö cɛ ŋä luɔc rɛydun kä cɛ thokdä nyɔk ɛ ka̱m nhial ɛn ɣöö bä ruac kɛ yɛ nyɔk. Kä ŋän mɛ bä ŋän nhial ɛ walɛ tëëkɛ bidio mi luɔcɛ ni jɛ, bidio mi cä jek ɛ thiaani. Bidio mɔ tëëkɛ wut mi ruac kɛ kui̱ man John Mark ala singer Nyɛmuɔ̱c Tut. Kɛ ta̱a̱dan ci wä jɛ kä Asosa, cɛ wä go̱o̱r kɛ la̱t thi̱n kiɛ cɛ la̱t cɛ wä tok kä Asosa. Kɛ ta̱a̱dan ruac kɛ jɛ ta̱a̱dan cä guic ni bidio, gak ɛlɔ̱ŋ kä bɛl kɔn community Nuɔrä ɛn ɣöö kɔn canɛ Nyɛmuɔ̱c dee päl ɛn ɣöö dee wä lät kä Asosa kä da̱a̱p. Thia̱ŋni ɣöö kɔn community Nuɔrä ji̱ luaak Kuɔth ji̱ raar den ɛ tet kɔn ma den ɛ Nyɛmuɔ̱c moc kɛ support. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ thia̱ŋni ɣöö dee wä kä Dubai dee rɔɔdɛ wä kök buɔth thi̱n dee ben lät kɛ business. A ruac mi gɔaa. Mi ca thuk kɛ li̱eŋ kɛ li̱w. Cä ben kä comment section. Nɛy diaal ku ka agree kɛ wut ɛmɔ lat kɛnɛ ɣöö ɛ ruac mi gɔaa, ɛ good advice. Ɣöö Nyɛmuɔ̱c dee dhil luäk kɛ yio̱w. Ɣöö cɛ dee wä lät thɔŋ mini dee lät ni jɛn ala ɣöö dee luäk kɛ yio̱w. Okay, kin diaal. Ɛna thilɛ ram mi ci disagree kɛ jɛ wut ɛmɔ. Ŋän ɛ la ŋän kɛ carä cä disagree kɛ jɛ. Ca dee gɔ̱r kä comment section. Ca guic cɛ bi cop kä na. Ɛn ta̱a̱ carä jɛ. Ta̱a̱ danɛ cä liŋ ni com wut ɛn ɛmɔ. Ca guic ɛn ɣöö cien bä gɔ̱rä jɛ cɛ bi cop kä na, ca go̱r ɛn ɣöö bä thok dee kam nhial bä ruac. Wut ɛmɔ, ta̱a̱ ruacdɛ jekɛ jɛ mi gɔaa kɛ ji̱ raan ni ciaŋ. Mi latdi ni mi gɔaa la nhɔakɛ ji̱. Hata lo ɛ mi ci na bi naŋ nhiam kiɛ dɔ̱ŋ dee society dee ɛ dämärä. Ci la kɛɛr thi̱n la go̱o̱r ni ɣöö ba liŋ ɛn ɣöö bän ruany ti gɔw raar tuɔɔdu. Kän thuɔ̱k jalam ni jalar hagiga murra. Ɛ wa thuɔ̱k kɛcɛ. Wa thuɔ̱k kɛcɛ ca nhɔk ɛ nɛy ti ŋuan. Fa ŋän ala ruaacni ti ci lat ji̱n wut ɛmɔ kɛ kɛn i̱ diaal ti ca i̱ support ɛ kä comment ni kiɛn ɛn ɣöö ɛ ruac mi gɔaa latdi ŋän cä disagree kɛ ji̱. Ruac ɛ ci lat ciɛ ruac mi gɔaa, ɛ ruac mi jiääk. I̱di ba lat ji̱ bä ɣöö ɛ ruac mi jiääk i̱di. Ciɛ nɛ lo̱k ɣöö dee Nyɛmuɔ̱c support. Lakin support ɛ läŋ wu ciɛ ɣöö ba i̱ moc duɔ̱ɔ̱r raan. Kä ram ɛ moc ji̱ duɔ̱ɔ̱r ciɛ ram mi ciek kɛ ji̱. Okay. Lat jiäkɛ ɣöö lät na jiäkɛ. Walɛ tëëkɛ lät ti jiäk kɛnɛ lät ti gɔw. Okay. Te lät ti jiäk thi̱n kɛnɛ lät ti gɔw. Lakin ram mi wä tɛn ni jɛn kɛ daap. A lat jiäk. A kua̱l laarä kä society Nuääri, community Nuääri kɛɛliw. Nyier ca kɛ nhök lat. Män ti tiɛɛni ca kɛ nhök lat. Ŋuɛ̈ni ca lat ca nhɔk. Wuni ti dee ti te män ca lat ca nhɔk wil kɛn rɔ̱kiɛn. A go̱o̱r raan i̱ ɣöö dɔ̱ŋ dee duɔ̱ɔ̱r jek kä watdɛ min naan te nhiamdɛ min di̱t ni jɛn. Ala ni ti kɔn ti kula gua̱n ni kɔn kiɛ gua̱n ni kɔn ti ci wuɔth kiɛ lo̱w. Ɛ kɛn lat kɛ kɔn ni kä tɛ. Kɔn jobless ni kɔn ri̱c ɛ tɔɔt ɛmɛ. A kua wä a kɔn naŋ ni kä 40 bä piny. 50 dɔ̱ŋ ŋäc lat. Lakin 40 a bäni piny, ram te run ti jiɛn ŋuan a bäni piny. Ci kɔn lat ci kɔn nhɔk. Kɔn jobless ni, kɔn useless ni. Kä mäni ruac te bä raar thuŋ ni kɔn. Kɛ ti ca na dee naŋ nhiam. Kɛ ruac ti thil luɔt. Kɛ kɔn luk kɔrɔ kɔn mi ci ran in lätdɛ. Bi latdɛ bi wä jac, bi wä lat jɔɔr. Ɛ lat mi jiäk mi tëëdi. Ca ciek nhɔk i̱ lätdɛ a. Ciek mɔ jɛn dhatu. Ba lär mɛ cɛ la̱t tuɔɔk ɔ bɛ la lär ba wä yɛ lär zatu. Jɔc nyam mi lät ba wä nyam ɔ cɛ dee put cɛ la tha̱a̱ luk. Ɛn dhɔl di kɔn dee dee na kulɛ lät di kä ti kula ŋuɛni luk kɛ la̱t ɛ kɛn nhɔk kɛn ni ɣöö jäl kɛ la ɣöö tekɛ lak lak baaŋ. Kä nɛy ti kɔn di kulɛ te män kiɛn kula män i̱ tiani la ŋuɛni ti ci kulɛ diël luk kɛ la̱t ɛ kɛn. Kɛn gua̱ni kɔn tëë ci wuɔ̱thkiɛn kulɛ lo̱o̱ tëë kuɛn ŋɛ mani kɔn kɛn kulɛ lät kua kɔn lɛ lät di kä kɔn diaal. La̱t kɛ nyier kä la̱t kɛ mäni tiani kä kɛ guur len kɛn guur ɛ kɛn bi wä thiec ni duɔ̱ɔ̱r. Kɛ nyin kä tëë cɛ la̱t tëë wal te ti tɔɔth thi̱n. Kɛn bi ku lo̱c jiök bɛ luäŋ ŋa̱kä. Wi̱i̱ kɔn nhiam Kuɔth Nhial. Thiaŋ kɛnɛ runwaŋ. Ɛn ɣöö Kuoth Nhial ɛ kɔn ci nɛ i̱ can. Bɛr gɛɛr tëkda. Bɛr puɔth nɛy. Ɛ kɛn kɔn nɛy te jɔak. Kä Kuoth thilɛ mi cɛ lɛl inɔnɔ te diaal te thiec kɔn kɛ kä Kuoth cɛ kä ka̱m kɔn already. Ci kɔn can. Dee a guɔ mi car dee raan jak can walɛ dee a mun mi car. Kɛ kɔn te kɔn kɛ mun. Te kɔn kɛ ŋi̱th. Gɛɛr guɔ̱pdan jɛ la mi car te different. Guɔ̱pdan kulɛ car kɛ mundan. Ɛ jɛn tekɛ different kɛ naath ɔ. Lakin kɔn cɛ kɔn cak kɛ cɛ dee ciɛ mɛ cɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn cɛ kɛ cak ɔ. Lakin ɣöö bi kɔn can no̱ŋ kɔn. Kɛn ɣöö banɛ can kɛn advice ni kun jiäk ɔ tɔ̱ni. Kɛ kui̱ yɛn lɛ jaŋ ni naath bi naath nyuään bi naath nɛy ti thɔl luɔt. Ti ci rɔ̱kiɛn lätdi kä. Ɛŋu la duer ɛn ɣöö ci raan Kuɔth cɛ wä lätdɔ? Kuoth nɛɛkɛ cikɛ lätdi. Ala raan Kuɔth dee a dec. Raan Kuɔth dee a tee dääpä. Raan Kuɔth dee a jiöp jiɛn. Raan Kuɔth dee a ruel mim. Raan Kuɔth dee a kuer tɔɔŋ. Raan Kuɔth dee a doctor. Raan Kuɔth dee a teacher. Raan Kuɔth dee a mey rɛc. Raan Kuɔth dee a everything. Ɛŋu la duerä? Ɛn ɣöö ci ciek ɛmɔ wä lätdɔ. Ɛŋu la duer thi̱n mɛ dee lar ɔ dee luäk ni jɛ? Yɛn ci yɛn ɛ puɔ̱c kɛ li̱em, li̱em kän ɛ na ŋɔ̱ŋ. Walɛ li̱em kän ɛ yɛ ŋɔ̱ŋ. Walɛ li̱em ciɛ buar. Kä gua̱ni kɔn li̱em ɛ buar. Kä kɔn li̱em cɛ bä nɛ mi gɔaa. La wä la köpi telephone bi lim bi rɔɔd bi ciɛn ŋuɛ̈ni ciɛn kɛ rɔ̱kiɛn. One day ci wat däŋ a yɔ̱ɔ̱t kä Ethiopia. Gat mi ŋuɛ̈t di̱t ni ŋän kä jɛ. A wat dee alɔ̱ŋ, alɔ̱ŋ, alɔ̱ŋ. Tëë ni kɛ män da̱a̱r rɛw. Cɛ thuɔ̱k kɛ gua̱a̱r kä Ethiopia. Män kɛ dapkɛ. Ruacɛ kɛ ŋäl la ɣöö ciɛɛn a rɔ la canɛ ca̱r. Ŋuɛ̈t mi bumbum ŋän di̱t ni ŋän kä jɛ. Tɛmɛ ŋuɛ̈t mi di̱t ni ŋän kä jɛ. Dee ruacɛ la canɛ ca̱r. Ruacɛ ŋän kɛ telephone ŋän gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n thilɛ ŋäc yio̱w. Cien te raar ŋän ta̱a̱ kä Africa. Ruacɛ ŋän kɛ telephone ciɛɛn a rɔɔdɛ ŋän lɔcdɛ cu jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ko̱ mɛ dee lar kɛ jɛ. Dee la̱t jɛ. Latdɛ ɣöö ni ɛ thuɔ̱k ɛ ci thuɔ̱k kɛ jɛ duɔl gɔ̱rä. Ɛ jɛn cuɔc ɛ cɛ wä ri cieŋ thilɛ la̱t. Ɛ duɔ̱ɔ̱p ca cu gäk ɛ bär. Ɛ ci ciekdɛ cu dap. Ɛ jɛn buɔth ɛ dan. Ɛ jɛn duël ɛ dan ɛ ci cu tɛth. Ɛ jɛn talpun ɛ dan ɛ ci cu bath. Ɛ jɛn juey ɛ dan ɛ ci cu tenɛ. Ala ti diaal kɛ negative ni kɛn diaal ti jiäk. Cua jiɔ ŋu, ɛŋu, ɛŋu nɔmɔ, ɛŋu ruac ŋuɛ̈tdɛ la canɛ ca̱r, ɛŋu la riɛkdu, ɛŋu ciɛɛn rɔɔdu kɛ jɛ? Ɛŋu la riɛkdu? Ji̱n thilɛ ji̱ ciök kɛ tetku, thilɛ ji̱ ŋiɛth. Mi thilɛ ɣɔw lät mɛ ni dhämɛ kä, ɛ ci thuɔɔk ɛ gua̱a̱th thilɛ ɣɔw mɛ ni dhämɛ. Thilɛ la̱t mi dɔ̱ŋ di la̱t cäŋ mac in rɛc kiɛ cäŋ jɔp in jiɛn kiɛ rual in mim. Dee ŋuɛ̈t mi bo̱o̱r mi ciek kɛ ji̱ dee rɔɔdɛ ciɛɛn ala canɛ ca̱r. Ɛ ruac mi te di nɔmɔ ca diɔk. Ɛŋu lat di ruac mi ci kɛ jɛ nɔmɔ? Ɛŋu lat di ruac ci kä gaat ku dhatu bikɛ ku la ŋa̱a̱ni kä män ku bikɛ ku la ŋa̱a̱ni. Ɛ ti̱i̱ni kɛ lua̱ŋ ɛn ɣöö dieth i̱ ciek gat kä ruac i̱ la canɛ ca̱r. Lith i̱ dhurupdu ram i̱ ciek kɛ ji̱ kɛ pärɛk da dɔ̱ŋ ɛ ruɔ̱n kɛɛl bäth. Pärɛk da kɔn jɛ ɛ ruɔ̱n kɛɛl. Ruacɛ kɛ ŋäl la canɛ ca̱r ɛn jɛ ku la president dee ruac kɛ ŋäl la ciɛɛn rɔ la canɛ ca̱r ŋän Kuoth. Ɛ cäŋ ta̱a̱ kɛ kuak ti ŋuan ni dee kam ti kɔn di dee lɔcɛ jakä tɛth. Kɛn diaal kiɛ dɔ̱ŋ dee kam mi naan däl jakä riäŋ kiɛ ŋuɛt. Mi kän Kuoth a kam jɛ kiɛ kän ɛ la̱t ɛ jɛn kɛ tetdɛ ɣän dee kam jɛ cäŋ ɛ jɛn ŋän president. Kä South Sudan kɛɛliw. Cu lɔcdä jiäk ɛlɔ̱ŋ. Ala ɣöö jɛn cu ɣöö pi̱e̱n ɛn ɣöö ca kuɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca jiök ŋu ruac ni la canɛ car ɛŋu ciɛɛn rɔɔdu ŋu la riɛkdu ji̱n ŋuɛt ɛŋu. Ɔ mi cɛ thil lat mi nhäthä mi cɛ thil lät ca duɔ̱p gäk ɛ bäär ca ŋu lɛl bä thilɛ mi dee tëk ɛ ji̱ gɛɛr ɣöö di ciɛɛn rɔɔdu. Di tëk ɛ la can. Cuɛ tal puundɛ gäk. Lɔcdä cu jiäk ɛlɔ̱ŋ cä wä kɛn nɛy te ba na muc dämäru kä society ti̱ti̱ni. Kiɛ biani ŋän te la jiäk rɔ gua̱a̱th ta̱a̱ thi̱n ɔ a te lo̱c a dut diaal gäk kä ta̱a̱ kɛ kuoth mi tëk kä ta̱a̱ kɛ pual pua̱ny. Cieŋ rɔɔdä dee cieŋ ram mi ciek kä ŋä mi ci dut diaal gak dee nyuur nhiam kuɔth däm min tëk. Dee rɔɔdä cieŋ nhiamdɛ min dɔ̱ŋ cäŋä dee kuɛth one day. Cä rɔɔdä dee cieŋ raan. Kä jɛn tëk tëk kɛ na kä Ethiopia kön ɣöö bi raan lim. Lazim bi rɔ ciɛn. Bi rɔ jak ram mi thil luɔt dee law mi te cöŋ ni raan. Mi la kuany bi rɔɔdu ciɛn bi dhurumni bi kɛ lat dee law ɣöö dhurum ti thil pek lät kɛ ram mi ci ji̱. Mi ci raan dee puɔ̱c. Support dee kɔn li̱em min di̱i̱t mi dee i̱ moc kɛ buar ni Kuoth Nhial kɛn piny cä yɛ dee nhɔk. Kɔn wee liɛm kɛ naath ɛ te tik dup ti ŋuan. Bi raan rɔɔdɛ ciɛn bɛ ka̱a̱c ni ka̱a̱c bɛ rɔɔdɛ moc kɛ jua̱th bɛ rɔɔdɛ lɛl i̱di. Support cä gɔaa. Ɛ ciek ɛmɔ min ci ɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ dhɔrɛ. Rɛy duëëlɛ kɛ gaatkɛ min bɛ decision bɛ ka̱n ɛ walɛ bɛ wä ka Asosa. Ɛ bɛ wä tɛt kɛ da̱a̱p ɛ bɛ rɔ wä duɔ̱p ni peri rɛy tuaak. Ɛ mi ci wi̱cdɛ dhal ni dhɔr. Kä diɛ wä jɛ ci ɣöö känɛ support känɛ go̱r. An ɛmɔ ta̱a̱ kit 100% ɛn ɣöö support jɛ go̱r. Lakin känɛ luäŋ kɛ jɛ käran. Kä diɛ wä jɛ mɛ wee wee kɛ purpose. Ɛ ɣöö cikɛ duɔl känɛ Kuothɛ. Ɣöö ni ti kɔn ŋa̱a̱th kɛ Kuoth lɛ känɛ duɔl kɛ Kuoth. Kɛ ɣöö Kuoth cɛ lar i̱ thiec ëë duŋdu luɔcdɛ ëë duŋdä. An mɔ ta̱a̱ ki̱t ɛn ɣöö mɛ jiɛɛn ɛ wëë kɛ purpose mi ci kɛn ɛ mat kɛn ɛ Kuoth kä mɛ naan ɛ wëë go̱o̱r bi Kuoth ɛ dhil ka̱m jɛ. Kä thilɛ raan lua̱ŋ ɛn ɣöö bɛ i̱ stop. Ɛn ɣöö ji̱n ŋak luny i̱ jɔk nɔmɔ ciɛ la̱t ɣöö ŋu lɛ yɛn ɛ wä mi̱er bat ti duɔ̱ɔ̱r ku jiɛɛk ɔ. Kä dee kuɔ päl in ciek mɔ tëëkɛ ni ti kɔ̱kiɛn ti a cucni. Ti a kɛ nɛn. Bia wä nɛn ni ram mi ci ŋotdɛ cärɛ ŋi̱thɛ ŋotdɛ lätdɛ tɛn ni kɛ ɣöö bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ la̱t. Bia wä jiök wä luny jɔk bɛ nyuuri bɛ lip support. Support bɛ lip kɛ time ni di, okay. A ku luny jɔk. Kɛ bia la̱tdɛ bia wä nyuɔn bia jiök luny jɔk. Ba i̱ bɛ ŋot support bi bä ni kä Dubai. Okay, a ku luny jɔk. A ku bɛ nyuur lip ɛ support. Ɛn i̱ ti bɛ yɔ̱ɔ̱dɛ kä ɛ la jɛn walɛ jɛn ji̱ ram ɛ ruacɛ bi na media du mɔ ci ku ruacɛ. Ba i̱ yɔ̱ɔ̱dɛ kä walɛ ba ciek mɔ ba go̱o̱r kɛn ba jɛ kä yio̱w. Okay, kɛ yio̱w da̱a̱n di ba jɛ kä jɛ. Ɛ 100 dollar. Ɛ 200 dollar. Ɛ 50 dollar. Kä kɛ nɛy di bi jɛ kä yio̱w. Kɛ nɛy da̱ŋ rɛw kiɛ kɛ nɛy da̱ŋ wäl kiɛ nɛy ti kuɔr. Okay, kä bikɛ ben kɛ time ni̱n di. Okay, kä mi wä kɛ wä ben bikɛ ben kɛ cäŋ kɛɛl wal bikɛ ben gööli. Okay, ɛ kɛ ku ben. Bikɛ ro̱ŋ bɛ ticket two ways bɛ kä bɛ tɛm wëë kä bɛ luny jɔk. Yio̱w hotel kä Dubai. Kɛ yio̱w budhakä bikɛ ro̱ŋ. Okay, mi cikɛ ku ro̱ŋ wëë kɛ wä nuŋ. Business ciɛ duŋ nɛɛni diaal in ɣöö ba ŋuak kɔak. Ɛ raan tɛɛkɛ ca̱rɛ. Kɛ kɔn kɛl ŋa wi̱i̱dan mɛ la̱t kɛ ŋa bi wä i̱ ba la̱t kä dɔ̱ŋ ciɛ jɛn mɛ ŋäci. Okay, a ku lät kɛ business. Business sometime la töölɛ. Budha ku nöŋ kɛ ta̱a̱ da̱a̱n la dɛn kɛ jɛ kɛ män ba cu dɛn ɛ ji̱ luaak Kuɔth ba dɛn ɛ män te ŋäcɛ. Dɔ̱ŋ cikɛ bu ben kɛn diaal mi wee töl ɛn business ɛmɔ. Bɛ nyɔk kɛ jiɛn kɛ talpondɛ bɛ na nyɔk kɛ yɔt kä ciɛ maari nyɔk kɛ ŋäk kɛ jɛ kɛ yio̱w ala business dee danɛ cä tok kɛ yio̱w tëë kɔn tëë cia jɛ ŋä cɛ ben tuul ɛ te mi thɛl ŋä yio̱w. Nyɔk kɛ ŋä jɛ kɛ yio̱w ti loc kɛ ŋä Dubai bä business mi dɔ̱diɛn ba nyɔk kɛ tuɔk. Cärɛ mi dee liŋ. Cärɛ mi dee nyɔk kɛ jɛ kä yio̱w. Kiɛ jɛn hɛl dee yɛ nyɔk kɛ luäŋ ɛn ɣöö bɛ thok dee nyɔk kam nhial bɛ na nyɔk kɛ thiec. Hɛl dɔ̱ŋ dee yɛ puɔc kɛ ɣöö nyɔk kɛ na thiec kiɛ cɛ dee puɔc ɛ ɣöö dee na nyɔk kɛ thiec. Okay. Kä mi cɛ ku kään. Ɛ kään ɛ na thiec kiɛ cɛ kään ka̱n ɛ moc. Ɛn dee cu päli jɛ nɔ nɛ dee cu loc kä zero mëëdan ëë tëë thi̱n dee nyɔk loc nyuurä. Kiɛ dee nyɔk loc kä Asosa mëë cɛ car i̱ wee tɛt kɛ da̱a̱p di yɛn nyɔk ni̱n kä media cɛ wä tɛt kɛ da̱a̱p ɛ nyɔk rɛy tuaak. Kiɛ ŋu dee lɛl ɔ. Ko cieŋ mi ciek gɛ jɛn ɔ cieŋ mi tɔt ca dee rɔm luaak Kuɔth. Kɔ cieŋ mi te ka rɔn 40 ni kä ŋuɔ̱tdɛ kɛ dap tɛk gaat tɛk kɛ cɔwdɛ. Ca dee rɔm luaak Kuɔth. Kɔ ni ti rɔm kɛ luaak Kuɔth kɛ dɔŋ. Ram mi te kɛ run ti jɛn bäkɛl. Dɔ̱ŋ cɛ la̱t cɛ thɔɔl. Kä ruɔ̱m ɛnan dee jɛ luaak Kuɔth ciɛ mi di̱i̱t dɔ̱ŋ da̱a̱ mi cam ɛn jɛ bäth. Wun ti di̱t ti kɔn te la guɔ̱ɔ̱r kɛ ni mi ci ni luaak Kuɔth wä na kɔn pɛrɛ ni, wä na gua̱th li̱th ni wä na ni kɛ ciaŋ kɛ ni luaak Kuɔth bi lät kɛn diaal bikɛ yo̱o̱ cuɔ̱n. Kɛn ɛ ti kɔn ti dee luäk. Cieŋ mi tɔɔl mi ciek kɛ jɛn mi ca dee luäk. Kä mi wa wä i̱ ɣöö raan Kuɔth kɔn diaal kɔr ɛ nɛɛk Kuɔth. Ji̱ raan Kuɔth ɛ ŋä raan Kuɔth jɛn ɛ raan Kuɔth. Mi wa wä luäk kɛ ni nɛɛk Kuɔth kɔn diaal ba kɔn luäk banɛ wä luaak Kuɔth ba kɔn wä luäk. Kä mi kɔn ku wä luaak Kuɔth ba kɔn luäk ɛ ŋa bi kɔn wä luäk luaak Kuɔth. Tɛ ram mi ca rial kä lät ni luaak Kuɔth kä. Bi na luäk wä go̱o̱r kä jɛ. Kiɛ banɛ luäk wä jäk di. Ɣän guɛ jɛ. Ala luäk ɛ dan ti luaak Kuɔth jiɛɛnɛ kä ji̱. Jiɛɛnɛ kä ŋä. Jiɛɛnɛ kä jɛ. Muc ti kɔn ti la thop kɔn kɛ kɛ ta̱a̱ lɔaacdan kɛ wä puɔth kɔn rɔ kɔn. Kɛn te ba wä lɛ nyin luaak Kuɔth ca wä ka̱m ni kɛ raan. Dɔ̱ŋ mi tɛɛkɛ kɔamni ti te jɔ̱ɔ̱r luaak Kuɔth, tɛɛkɛ ja̱a̱r luaak Kuɔth, tɛɛkɛ mi te diw luaak Kuɔth, dɔ̱ŋ ti kɔn la yiac kɛ luaak Kuɔth ba rɔ thol cäi gua̱n di̱i̱ni ti kɔn te la te luaak Kuɔth te la puɔth kɛ na te la pal kui̱ na ba kɛ thol cäi mi tɛɛkɛ tha̱a̱ŋ yio̱n ba kɛ kɔth tuɔɔr. Jiɛn kɛ kɔkɔn. Gui yɛn kɛ kɛn muɔny muɔny a tɔni dee cieŋ mi tekɛ future, future gan kɛ future dɛ. Dee lät kɛ dee kɛ päl ɣöö ba rɔm kɛn te tɔ. Kuoth känɛ na pin lat. Kän ɣöö i̱ ji̱n singer cɛ lun i̱ ɣöö ji̱n i̱ ci ji̱ raan ɛn ɛmɔ. Ŋot i̱ ji̱ normal person. Ɛn ɛ lat ɛ di lat di yɛ lat mi ji̱n dee di ŋot guuri dee ju. Lakin Kuoth go̱o̱rɛ ni lɔcdu. Ɛn ɣöö rɛy lät ni ku ci bi dueer. Ti luaak Kuɔth. Te di kɛ da̱a̱p ɛ ji̱ raan Kuɔth thilɛ mi penɛ. Kɛn mission luaak Kuɔth ɛmɔ kiɛ ta̱a̱dan ɛ la cakɛ diit cɛ bi nyuɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö. Ɛ i̱ tɛk kä da̱a̱p guɛc jɛ rɛy kuakni dääpä rɛy tua̱a̱kädan ɛ laathɛ rɛy dääpä mɛ lakä rɛy päämni ti tiathɛ. Bɛ diit bɛ kɛ cak thi̱n. Kä bi ka̱a̱t diit ti buɔ̱m buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ ti ba na gɛrɛ kɛn. Kä bi Kuoth jɛ wä nyuɔ̱th testimony ni luaak rɛy dɔaarɛ tëë thi̱n ko Asosa ŋän cä wä thi̱n. Lakin ka̱n wä kä da̱a̱p. Lakin ta̱a̱dan ni la guɛc jɛ kä video kɛ la ta̱a̱ lat kɛ jɛ te na rɛy dɔaar mi thil cabakä. Rɛy päämni. Da̱a̱p wa ɛ tɛni piny. Gua̱a̱ mi ci wä piny piny mi nan nan mi te mi tiri ti ŋuan. Cäŋ ni cäŋ ci yöö ni la wä cuɔl jɛn ɛ cuc. Mi ku kap ni päm bi päm bi wä kap ni wi̱i̱ päm a dɔ̱diɛn ka bi ɛ kɛ ji̱r kith bi kulɛ nööŋ kä ta̱a̱ wun ɛ ba ben ɣɔl bi kulɛ lath kɛ ta̱a̱ dan la liɛŋ kɛ cɛ. Kä kui̱ kuɛm ni päm. Kuɛm mi ɛ kɛ ca kuc kɛn päm. Dɔ̱ŋ dee päm dee rɔ ciɛl dee li̱i̱du dee piath. Dɔ̱ŋ päm dee rɔ ciɛl dee jiɛn dee waŋ dee mut. Lakin tɔ̱tɔ̱ni gaŋ Kuoth ji̱ thi̱n. Mi ji̱ raan Kuɔth kä ŋääth Kuoth bi Kuoth gaŋ thi̱n. Bi mɛ naan ɛ go̱o̱ri bi jek köör Kuoth. Cɛ nɛɛkɛ pär wec ciek ɛmɔ wec kɛ pär Kuoth luaak. Ɛn kamdiɛn kɛn Kuoth kä min go̱o̱rɛ bɛ jek bɛ future gan kɛ bä la̱th thi̱n. Ala la̱t dääpä Kuoth mi cɛ wä moc ji̱ kɛ da̱a̱p la gɛɛrɛ tëkdu kɛɛliw. Inɔnɔ. One day dee ɛ da̱a̱p dee ɛ jek dee tëkdɛ bän gua̱a̱r dee ɛ kok. Dhɔrɛ dee ɛ la̱t dee ɛ gaatkɛ dee ɛ kak gua̱a̱r dee dhɔrɛ dee ɛ rial kä dee ram mi dɔ̱diɛn luäk thi̱n. Cɛ jiäk ɛn ɣöö lɛ naan ni Kuɔth. Kɔn support la go̱o̱r kɔn ɛ kä di̱i̱t kɔn ɛ kɛ kɔn la peny kɔn rɔ kɔn diet kɛl bɛ kɔn lɛ dikä banɛ nyuur banɛ te kɔn la buɔɔr banɛ cam ni kɔn banɛ ruany ni jɛ. Tëë cucä yɔw ɛ pɛn. Bi dhɔr cu riak banɛ nyɔl te rɛw rɛw go̱o̱r kɔn raan bɛ kɔn naŋ time banɛ jɛ nyɔl lät gua̱a̱ mɔ. Bɛ kɔn nyɔk lät dikä jɛn dee gua̱a̱. Ɛŋu ci na lät ni diaal, ɛŋu nhɔk kɔn ni support ɔ? Ɛŋu nhɔk kɔn ni li̱em ɔ? Kɛ support a kua lar i̱ li̱em. Support ɔ thok kɔwaini i̱ ba i̱ luäk. Luäk kɛ ji̱ di. Ɛn i̱ bi kɔn ruac ji̱. Bi raan li̱em wala ŋun tɛm mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ ŋä gaat kä ti kɛn ɛ puɔ̱nydɛ tëë ni go̱o̱r ɛ bä nɛmɛ lɛl ɛ li̱em kɛ bi rɔ kɔn ciɛn. Kɛ ɣöö ŋän guɛcɛ ɛ mi ken mi ci ruac jiäk liŋ ni ɣöö mi ci, mathɛlɛn, mi ci raan jɔ̱ɔ̱rikä ŋa ŋän go̱o̱rɛ yio̱w. Go̱o̱rɛ ɣöö dee rɔ kɔk iPhone guɛcɛ cɛ kɛ dämär ka̱m. Ɛ jɛn ɣöö di yi lat kɛ jɔw mi gua̱a̱ di yi rɔ ciɛn di yi rɔ lɛl di dee yi kulɛ moc yio̱w. Cä gua̱a̱ ni ɣöö lät raan bi la free kɛ yio̱o̱ku. Kɔn ci cieŋ ala ni ti thil luɔt banɛ la can. Bɛ that kɔn ji̱ lɛ mɛ kuɔn naŋ ni kɛ run ti jiɛn ŋuan bä piny lo̱k kɔn la̱t. Ri̱w kɔn ti kɛl kɛɛl kɛn ŋa̱c kɛ la̱tdɔ kɛ nhɔak kɛ la̱tdɔ. Kä ci kɔn kɛ moc ra yaw ci kɔn kɛ päl bi kɔn kɛ wä ja̱c rɛy lätnikiɛn ba la̱tkiɛn wä lat jɔ̱ɔ̱r. Nyɛrɛ ti ci ka pal luŋ ni jäl kɛn piny go̱o̱r kɛn lät. Ɛ ciek ɛmɛ, ci jɛn ciek ɛmɛ lät kɛ ca ci jɛn cäk ɛ lät kɛ ma tham kä la wee kä Dubai wee bieyni nuŋ kä la wee kä mɛ yal wee bieyni nuŋ. Jɛn ɛ thaal luk tɛɛk kɛ cɔw ba cɔw dɔ ba wä jiö ciek du a ci lät bɛ ciek di piny lat. Kä thilɛ mi di̱i̱t mi luäŋɛ kɛ lätni cieŋ mi dɔ̱ŋ dee cieŋ kulɛ kap ni ku ciek dee lɛ support ni jɛ kɛn kɔn kärɔ̱ kɔn. Pä ŋän mi dee la̱r yɛ. Negative advice ni kun tɔ juak a naŋ kä media ko bia generation bia yar kɛ kɛ. Ko bia na com mi cu na ci lätdɛ ba na luäk li̱em ca gɔaa. Li̱em ca gɔaa. Ɣöö ŋuɛ̈tni ti ŋuan te kä Ethiopia. Ti kɛn lät lim kɛn ni na ti kɛ rɔ̱kiɛn pär kɛ muɔ̱c kɛ cukɛ mami ni diaal kɛ ɣöö ba kɛ lät kä lo̱k kɛ la̱t. Ɛ duŋ la te raan kɛ ca̱r bä jiök ɛ cukɛ mami dee ji̱n jäŋni yio̱w kɔn bä business dan ba la̱t gua̱a̱mɛ. Kiɛ den yɛ yio̱w ti̱ti̱ni kɛ cukɛ mami ni kun nhɔakɛ yɛ lɔ̱ŋ. Mi cɛ yi nhɔk ala cukɛ buɔy mi gua̱a̱nɛ nɛ ala wu liŋ yɛ rɔ̱kun. Di wi̱cdɛ jek dee ji̱ jek kä yio̱w ti̱ti̱ tok business kä Ethiopia. I̱ run mi cɛ ben dee ji̱ ben jek la wä ci lät ala thuɔ̱k kä dɔ̱ŋ di duɔ̱ɔ̱r jek kɛ kui̱ tëë kä du di yɛn kɛ da̱a̱k. Dɔ̱ŋ di cieŋ täth dɔ̱ŋ di business ni lat in Dubai mɔ di yɛn a jäl. Lakin lim yɛn kɛ kɛ ɣöö bia kä cam la kuän bäth bia rɔ kun moc bi̱i̱ni bia thuɔ̱r bäth kɛ kɛ. Bia dɔŋ kɛ li̱em kɛ ɣöö li̱em mi thil ŋi̱th kiɛ thil ca̱r. Kɛ ji̱n ci lim ni kɛ kɛ ɣöö bikɛ lät kä duɔl mi bi cieny run ci bi dɔŋ kɛ li̱em. Lim ni kɛ kɛ ɣöö bikɛ cam bikɛ thuɔ̱k bikɛ nyɔk li̱em bi thuɔ̱k. Inɔnɔ. Yani ŋuɛ̈tni ti ŋuan kä Ethiopia cikɛn lät. Ca rɔ̱kiɛn ŋi̱eec kɛ ɣöö li̱m ni kɛn kä wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw ŋuɛ̈tni diaal lät kɛn. Ɛn ɣöö bi na tekɛ cukɛ mami ni cɛ tuɔɔk kä Nuääri kɛn kärɔ̱ cɛ tuɔɔk wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Lakin ca wee thuɔ̱k ɛ jiäk ɛ thuɔ̱k dämɛ naan bi kuëni na kä media kiɛ bi nyɔk loc cuc ɛ nyɔk bi nyɔk tuɔ̱ŋ ni step. Ɛ ɣöö wi̱i̱ cukɛ mami mi ji̱ di̱t go̱o̱r kä dɔ̱ŋ. Cukɛ mami mɛ nhiam dee ji̱ ba̱ny ria̱ŋ mi di̱t ko̱o̱m mi ci wi̱cdu la̱a̱t ci riet ni kɛn kɛn yio̱w kiɛ ci lät ni ji̱n kɛ kɛn. Cäŋ cia bäŋ da̱k di̱t tekɛ yio̱w kä ci luɔ̱ny ni yɛ yio̱w kɛ di̱t tekɛ pa̱a̱y. Lakin la cam ni kɛ ji̱i̱du kɛnɛ bieyni i̱ yɔ cia da̱k. Bi kulɛ nyɔk jiɛn wi̱i̱ go̱o̱r kɛ cukɛ mami mi dɔ̱ŋ nɔmɔ dee a tëk. Ca̱r wun ɛmɔ gɛ̈rɛ jɛ. Ca̱r wun ɛmɔ yɛn gaat Nuäärä gɛ̈rɛ jɛ. Li̱em thilɛ pa̱a̱cdɛ. Ca wä liɛm thilɛ kä gɔk. Kɛ thok Nuäärä mi di̱i̱t cia bi ŋa̱c yɛn mi tëë ram mi kui̱c thok Nuäärä mi di̱i̱t li̱em thilɛ kä gɔk. Ɣöö li̱em ca pa̱a̱tdɛ. Min lɛ di ji̱n jɛn la pa̱a̱t kɔ ji̱n raan kɔ singer. Dɔ̱ŋ video dee mɛ bɛ cop kä ji̱ la du cu i̱ päl mi tɛkɛ support dee ji̱ cop ɛ lɛɛr. An mɛ ta̱a̱ kɛ ci support ci thɛr ram ci luäŋ mɛ bi kulɛ jiɛn. Mi tɛkɛ ram mi luäk ji̱ jiökni ɛŋ cien bä kiɛn ɛ lo̱k lakin cien la̱tdä bi päl. Nhɔk i̱ bi ŋä luäk luäŋä kä ta̱a̱ rɛy la̱tdä. Ɛ kɛ cup kä a ka̱ndu ti lɛt kä ci la̱tdu bi päl. Ba mi tɛk support ɛ thuɔ̱k. Bɛ cop rɛy a ka̱n na du kä ci la̱tdu bi päl dɔ̱ŋ bi Kuoth i̱ moc kɛ mi naan ɛ go̱o̱ri bi jek. Mi wi̱i̱ la̱tdu päl bi päl la wä car ji̱n ti mi naan ɛ go̱o̱ri ci jek. Kä ci Kuoth du ci bi päl bi ŋuɔ̱t kɛ mi cak i̱ diit. Ni rɛy päämni rɛy duaar rɛy kɔakni kɛ wäär. Bi diit ti gɔw ti ba na gɛr bi kä ka̱m raar cɛ yi thɛl mi bɛ yar kä ji̱ ɣöö lätdi ko̱ ji̱n lätdi. Kä ŋi̱ci mɛ lätdi. Jubɛ ci wä thi̱n South Sudan kɛɛliw ci jɛ ka̱n i̱ wä moc kɛ la̱t. Ɣöö ci la̱tdu ciɛ tuɔɔk te ba i̱ ben jiök i̱ pälɛ ba i̱ ben luäk. A moc kɛ ni ji̱ kɛ la̱t a ca moc ni ji̱ kɛ yio̱w. Kɛ yio̱w la thuk kɛ ji̱ moc kɛ la̱t ɛ ji̱ cual kɛ kä Jubɛ ba i̱ ben moc kɛ la̱t. Kɛ ciɛ cien bi lar Ethiopia tɛkɛ la̱t kɛ ji̱ Ethiopia kɛn diaal ci kɛn ɛ lar Ethiopia thilɛ la̱t. Kä Ethiopia te na thi̱n la gaat Ethiopia te na ka i̱ di̱t ni Ethiopia lɛ duny diaal ɛ la ɣöö kɛ gaat Ethiopia. Kä Nuääri lar kɛn ɛ ɣöö thilɛ lät kä Ethiopia. Kä cɔl kɛ rɔ̱kiɛn gaat Ethiopia. How? Di yɛn ɛ gaat Ethiopia kä dee yɛn thil lät kä Ethiopia ma ɣöö ɛn ɣöö thil yɛ lät kä Ethiopia. Ciɛ Ethiopia thil lätdɛ pua̱nykun ɛ kɛ lo̱k kɛ la̱tdɛ. Kɛ yɛn ci yɛn la̱t nhɔk nhɔk yɛn i̱ li̱em. Li̱em bia dɔŋ kɛ li̱em. Dɔŋ America. Dɔŋ Western world ci wuɔ̱thkiɛn luɔɔk. Cikɛ tekɛ rɔ tuɔɔk bɛ ci cio̱kiɛn töl. Cikɛ miŋ. Cikɛ täädi. Lat kɛn kɔn kä. Gaatkiɛn cikɛ pa̱a̱th ni kɛ kɔn yäŋ ni ciöt kɔn kuec kɛn kɛ wan ni kɔn diaal. Tëë ci wä raar tekɛ gaat ti ri̱c ni kɔn kɛ ɣöö kɛn kɔn wi̱cɛ kɛɛl lɔ ti lo̱k kɛ lat ti la ja̱c kɛn lat naath ya̱r kɛn lat naath. Kɛ nyuan bä thilɛ mi ci kɛn lat ni wi̱c dhɔaar gua̱a̱ran kui̱ raan ni dɛt. Ka Africa tini. Thilɛ mi lätdɛ kä cië mani, thilɛ mi lätdɛ kärɔɔdɛ. Ci ka thaal luɔ̱ŋ ni thɔŋ ni. Dɔŋ kɛn dee kɔn lätdi kä dɔŋ ma bi dhɛmɛndiɛn ban bikɛ thuɔ̱k. Wi̱c dhɛmɛndiɛn thuɔ̱k bikɛ ben piny bikɛn wä kä mac ala bi raan go̱o̱ri mi cam. Ŋa bi kɔn lätdi kä. Banɛ cu nyiɛr rɔ kɔ ram kɛl ɛ ci Kuoth ɛ moc kɛ ca lat ɛ luäŋ ɛ lat kiɛ mi nhɔk lat lo̱k ɛ duŋ ran. Banɛ jɛ cu nyiɛr banɛ go̱o̱r ɣöö dee li̱w kiɛ ba wä pär ɛ duɔ̱p. Ba tal puɔ̱n ɛ mac ba duec kɛ thathuri ba nyiɛr ba luɔ̱ny wal ba näk ba lɛ di jɛn. Ko ɛn ta̱k ɣöö thilɛ na kuak la ŋuan ni ɣöö bi na rɔ nyiɛr la guic yɛ ram mɔ mi tɛkɛ kuak ɔ ŋu leny ji̱. Kä thilɛ mi leny ji̱ ji̱n kä ruaadu la kathlan ɔ. Kua comment ni kun ɔ tɔni kiɛ negative advice ni kun tɔ. Kua kɛ ciɛn cua naŋ ŋar ŋar kɛ kɛ. Mi rɛy niɛn negative ni advice ni ku tɔ kɛ ku tɛn ni wi̱i̱du kɛ nyuɔ̱ɔ̱ndu rɛy luaacdu. Ku tɛn ni kɛ kɛ cukɛ no̱o̱ŋ kä media wä bi gaat ben yar kɛ ko gaat diɛl te yar thɔl ca rɔ kɛn lätdi kä. Ca rɔ thɔl ca rɔ lätdi kä kɛn advice ni kun tɔni. Ɣöö ŋakä cɛ dee lätdi dee muɔ̱ny jɛ support go̱o̱r kɛn lat mi gɔaa. Dubai step dan la cup ran thi̱n cak yɛn a ŋa̱c ɛn ɣöö kuɔt di kɔth ɛn Dubai. Thilɛ lat mi la wa tok nhial kä lɛ buɔl ni te nhial ni ɛn kɛn nɛy ti kɔn ti dee support kulɛ jak ɛn ɣöö ba wä kä Dubai dɔ̱ŋ kän kɛ mär wä kä Dubai bä. Guic yɛn ɛ dee ran ni nhɔk ɣöö ram mi tɔ̱diɛn bɛ wä kä Dubai kän ɛ kɔn wä kä Dubai. Acan kidɛ support ca pɛn ɛ thi̱n. Dubai kä jur rɔ kɔ̱kiɛn la cop bi lä ɣöö ci kɔn tekɛ yio̱w. A ciɛ ŋa̱c i̱ bi ti̱ti̱ duɔth gua̱a̱mɛ kä bi ti̱ti̱ duɔth gua̱a̱mɛ bä kulɛ wä kä Dubai kɛ ti̱ti̱. Ci kɔn te nikɛ kuɔm ni yio̱o̱ni. Business ca tok kä Dubai tuɔɔkä jɛ ni ɛ gua̱a̱r nan ti thi̱n mi go̱o̱ri lat lat tok yɛ ni kä zero. Bi kulɛ wä ni kä 100. Fa hagiga murra la latkɛ jalam ni ɣöö thuɔ̱k kɛcɛ. Dee nɛy ti ŋuan ba lo̱k. Lakin ram mi ŋäc ŋuak mi ŋäc jɛ ɣöö li̱em ca gɔaa bɛ nhɔk. Kä cien kɛɛr kɛ ram mi lo̱k jɛ, kä cien kɛɛr kɛ ram mi bi ŋɔk ja̱c a member cä jɔwdä ca ja̱c. Ram wä rɔɔdɛ wä moc thi̱n bɛ rɔ moc thi̱n ram mi nanɛ wä lo̱k. Kɛn ŋäm problem kɛ jɛ wä ta̱yɛ kɛ mal, thank you. Kun nhial yɛ puth yɛn diaal kä cɛr kun kɛ gɛɛrɛ kä li̱em a woc rɛy lɔaacdun. Kä yɛ jakɛ nɛy ti la̱a̱t. Kä nɛy diaal kɛ lät kɛ cu Jesus. Amen.